Puliawa subscribe kradi tai bell icon na click kradi biskangni video ni notification wana bagi. Nengana kerei haipano no wansuk jago. Nengani ingya saimano haipano nini lama nasigi fayo. Imang kubui ingya saimano haipano no teino imang nugo. Tamo hunke angleno no bukhabaino hamjak sugo. Keboni hamjakmano mana bagai sak no selanya nangya. Je kubui hamjak nai bo bebak saiman mani yaglofano bo no hamjak nai. O sengsaro jodoni silai kutukuk samung omono je bororokni bukhano buijui manani.